Fkan-d akka ɣef yiwen yuɣ, d aqbayli, yuɣ axxam di Lḥerrac. Tettwassen Lḥerrac s lqahwa, s aṭas n leḥwayeǧ akkagi. Weṣṣan-t kra, nnan-as yella yiwen dinna yeẓẓad lqahwa u terxes, yernu d lɛali-tt. Dɣa yekker-d ṣṣbeḥ, iruḥ yettnadi-d ɣef wakini yeẓẓan lqahwa u terxes. Iruḥ yexẓer, inuda, inuda, armi t-id-yufa, mi d-yufa yiwen. Dɣa yenna-yas s taɛrabt, yenna-yas: "Anta huwa ṭṭḥan rrxis daki di Lḥerrac?" Yenna-yas di Lḥerrac. Yenna-yak azekka-nni teɣleq tḥanut-nni n lqahwa, bab-is ibeddel tamurt. Ḥkan-d akka.